E avanoa le manuia po o le whaafonanga mo nu ese. Ua na o le lua lava lotu. O le whaasalanga o le tina o whawhine talitane. O le ngaluenga whaapitoa a Ioane le whaalinga o le iwinga o le whaalinga yani whae. I o mai foi pe a whae e whaalonga nu ese le tamai maa moe le atua i le aso, na te whaali atu ai o ia lava ia te la tau i le upu atua ma le mana ma le whaamaoni i le aveseina o a la tau maa e tau sua iai. A whai foi la tau te le whaamaa a la tau loto i tamai maa moe a le atua. E whai tauina i la tau whaatasi ma le whanau a lo tamaa. Ioe e whai tauina i la tau whaatasi ma le ainga o Israelu. Ai a vea i la tau manuu manuia e whaavavau i le nuu o folafolaina. E le toe e whaatoi laloina i la tau, e le toe wha meaina fo i le ainga o Israelu. O le lua foina e lia mo i la tau e le lotu te le ma le inosia. Sa whavaina e le ti apolo mana whanau ina ia tai ese o ia o anganga o tangata i kena. Ioe e whaatumuina le nā lua tele sa e lia mo le maalaya o tangata ie na eliai. I loma la tau matua maalaya ua whitalai mai le tamai mamoe le atua. Ai le o le maalaya o le anganga, se ilonga o le lafuina ai i le nā seoli e le ai sona iunga. A wafa uta, e tusale nei mea ma le whaatanga tau tuaina o le tia apolo. E tusa foi ma le amio tonu le atua ia te la tau o e whai amio leanga ma mea inosia i ona luma. Ua ina whitalai mai le angelu ia tiau o ni whai o whapea mai. Ua i loa pe a whai salamo nu ese ona le lei ai lea ia te la tau. Mua i loa foi o winga i wheanganga le atua ma le ainga o Israelu. Ua e whaalongo ina foi ai se le salamo e maalaya lea. O lea o i talofa ai nu ese pea a whai la tau te whaama o la tau loto i le tamai mamoe. A le atu whaama means if they're embarrassed by the small Lamb of God. A waia o mai asu o whitalai mai ai le tamai mamoe. Tamai mamoe is the little lamb, that's Jesus Christ. O te whaia ai le ngaluenga tele ma le ofofungia i le whanaunga tangata o le ngaluenga whaavavau lava i le tasi i tupo o le isi i tu i le whaamau tinoa ia te la to le file mu ma le ola whaavavau po o le tuuina atu o i la tui i le maa o la tu loto ma le tawaso o la tau manatu e o i le whaatoi laloina o i la tau whaatangata taua o le tino a tua fo i male anganga e tusa male whaatangata tau tuaina o le tia apolo na o whaiatu. Ua o foi ina ua uma o na whitalai mai le angelu ia upu, ua whitalai mai o ia tiao. Po e manatua e a whiangainga a le tamā ma le ainga o Israelu, ua whaiatu ia tia ioe. Ua o foi ina whitalai mai o ia tiao, wa ai ia mai loa le nā lotu te le ma le inosia, o le tina lea o mea inosia, o lana whaavae o le tia apolo lea. Mua whitalai mai foi o ia tia o whauta, ua nao le lua o le lotu, o le tasi o le karesia, a le tamai mamoe le atua, ma le isi o le lotu o tia apolo, o le mea lea o le ua le lotu le karesia le tamai mamoe le atua, e iei o ia i le nā lotu te le, o le tina lea o mea inosia o ia foi o le whawhine talitane o le lalolangi uma. Ua foi ina ova ai mai i loa le whawhine talitane o le lalolangi uma, ma ua ti o ia i vai te le. Ua ia te ia le pule i le lalolangi uma, ia tunu uma ma i tua inga ma ngana ese ma nuu. Almost done. Ua foi ina o i loa le ekalesia le tamai mamoe le atua ma ua tua iti o na tangata ona o le ami o leanga ma mea inosia le whawhine talitane o le tia i vai tele
ao ai ui lea na o iloa atu ua i le lalolangi uma le kalesia le tamai mamoe a le atua o e le au pa ia a le atua a ua iti la la tupule i le lalolangi ona le amiuleanga a le fafine talitane tele na o iloa